Daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrdesse silmedesse on jõudnud teine tase. See on Level 1 iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Tšau. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 408, mis tuleb väga hea saade. Aitäh. Iga saade on hea saade. Jah, aga täna on eriti. Alustame kohe otsast pihta, võtame kommentaarid Discordis. Kabala Kõnts kirjutas, kuulesin viimast saadet ja Ubisofti laiba mõnitamist ning olen taaskord pettunud, aga seekord ainult Allanis. Kuidas on võimalik, et maailma kõige suurem Ubisofti fänn ei öelnud ühtegi kommentaari viimase Skull & Bones gameplay video kohta? Ma oleks nii väga soovinud Allani arvamusest sellest kuulda. Jah, ma oleks ise soovinud ka sellest kuulda, ise enda arvamust kuulda sellest, aga näed, ei hinnata, Ubisoft ei hinda enda paadunud fänne ja südamesepru. Mis on siis lihtsalt vaatamata trailer või? Ei, nad ei saatnud mulle seda isiklikult. Ma ei saanud beta kutset, ma ei saanud... traileri esilinastusele kutsed. Ma ei saan... No, ma jäävad seda care package'it nagu saadetakse influenceritele. Ma jäin sellest ilma ja ma ei soovi nendega suhelda, aga samas vasti räägime ilmselt, et tuleb järgmine uus mäng, äkki sinna kutsetakse mind. Aga mis sa siis arvasid sellest gameplays päriselt? Ma ei tea, ma ei ole näinud seda. Äkki on aeg vaadata. Kabala Kõnts peab jälle pettuma. Ma lihtsalt ei suuda selles suhtes, et see tundub nii ekstra mäng minu jaoks, et ma ei viitsi. Mul on ootused automängude peal siiski. Ega selles mõttes, et tundub, et Ubisoft ise ka ei viitsi enam nii, et... Ma just mõtlesin, et siis kui Skull & Bones lõpuks ilmub, ma arvan, et me peaksime Allanil ise tegema selle care package ja vaata mingi taastöödeldud papist karp ja siis paned sinna neid... kõrdi puulaastakuid sisse, mis iganes kõrdi nendes pakkides on. Ta kas just ütlesid Allan, et sa tahas seal pakkist leida piraadikrõpse või? Ei, ossikrõpse. Piraadikrõpsed on tunduvalt teemasse. Miks seda on ossi ja mis neil vahet on? Ei, ossikrõpsed on need piraadikrõpsed on need rõngad, ossikrõpsed on mingid lainesid, mingid peekoni laadsed. Okei, aga miks me peaks... Nagu merelaine oleks vaata see laine. Okei. Aga piraadikrõpsud. Ja mõtta, mis veel oleks nagu... See karnevali poest ostad selle silmaklapi. Ja vetsupaberit. Koolnu kangestusega papagoi ka kindlasti. Papagoi topis ja kuskilt Tartu muuseumist. Ja siis, loodusloo muuseumist. Ja siis lõpetuseks paneme sinna care package'isse veel mingeid vanu USB või USB, kuriti Ubisofti neid promoplaate, mis sul riiulis on. Ja, aga mitte Skull & Bonesi. Jah. See on nagu selline kaasaegne kollektors edition, vaata mängi kaasas ei ole. Ja mingit käsitöö limonaadi ka. Ei, ma arvan, et see peaks just kõige odavam mingi rämps limonaad olema. Rämps viski. Päevlist mõdu. Mõdu, jah. Mõdu, Vot siis. Aga siin on aega õnneks, see ilmu veel nii pea. Saab mõelda. Saab mõelda ja koguda mõtteid. Ubisoftil toob teisi mänge ka, mille arvamus saab minult ka kuulda, et ärge muretsega, kontenti on sita. Tonisium kirjutas, Sten, kas mängid The Last of Us siis sarjaga paraleelselt siis, kui tuleb sarja remaster? Ehk siis ütlesin eelmine kord, et mängin vaatan kõigepealt uue lastavas episood ära ja siis mängin natukene mängu edasi. Eile nii ei juhtunud, sellepärast, et ma ei tahtnud hila õhtul hakata sealt keldrist pihta. No eilne episood oli ka nii emotsionaalselt laetud, et oli raske peale seda üldse midagi teha. Ja. Ei oleks päris see olnud, kui natukene kõigepealt lõhistad nutte, siis lähed sinna, oota vaid, tõmba see kenekas tööle nüüd. Siis lähed vaatud geipornat peale seda. See on ka variant, jah. Okei. Ma ei tea, millest te veel räägitest. Ma ei ole jõudnud kolmandat osa vaadata. Aga seal on mitte ühtegi spoilerit, nii et... Jah. Ja seda sa tead, et Bill on gei. Bill ja Frank. Sest nad olid mängus ka geid.
Aga see on mõnel nagu päris nõmedasse punkti jõudnud, kus näiteks inimene vaatab seriaal ja ka pole mängu mänginud, et siis ära spoili, aga mängus oli ka ju ära spoili, nagu... No jah, tough luck nagu. No. Ongi, ole parem. See ei ole, õnneks nagu siin ei ole mingit, see ei anna midagi ära ju. Lihtsalt inimese seksuaalsus ei saa olla spoiler, kui see ei ole just mingi väga... Kui ta ei ole ise seda enne avalikult välja öelnud ja siis näiteks räägita emale, siis ära spoiler ta. Jah, okei, okei. Ja Fox kirjutas saates oli juttu sellest, kui mitu tundi keegi mõnda mängu mänginud on, kui palju on palju selles kontekstis. Eks muidugi ilmselt oleneb mängust, aga ma pigem ei pea silmas neid mänge, kus ongi ainult mõne tunni jagu sisu. No samas... palju, ma arvan on ilmselt mingi 100 plus tundi ehkki. Mina ise isiklikult arvan, et 1000 plus tundi ühe mängu alla panna on palju, aga samas ma tean inimesi, kes on nagu 10,000 plus tundi ühe mängu alla pand, et kas see mis minu Telegramis sisse peksab? Telegram minut. Andril on Telegram. Mm-hmm. No nii. Telegramis dealerid jagavad Skull & Bonesi võtmid. Jaa. Võibolla peaks ka ühinema, saab ka äkki jala ukse vahele. Mm-hmm. Sest ilmselgelt Ubisoft, ma ei ole ilmselt siis nagu Ubisoftini veel nii hästi jõudnud, et saada kõiki neid boonuseid. Andri rääks pikkusest. Mm-hmm. Üks kehet, minu jaoks nagu 1000 plus tundi on palju. Mm-hmm. Olles ise paari üksiku mängu alla 100 plus tundi pannud. Mis ma iluti arutasin, et Hitman nii triloogialla mingi üle 400 tunni või? Sul? Jah. Aga seda ei ole palju, siis see ei ole üle 1000. Seda küll, jah. Mm-hmm. Safe! Jumal tänatud! Ja palju 6 töötundi on? 168. Okei, okay. Tegelikult see paneb nagu mingi teatava piirmäära paika. Et see on liiga palju või? Et noh, et kui sa hakkad nagu võrdlema nagu oma ette sinu ühe lemmiku videomängu alla üle 400 tunni panna ei ole ju palju, mm-hmm. aga kui sa niimoodi arvestad, et see on põhimõtteliselt 2 kuud tööl käimist. Nojah, aga see oli mit aastate peale, alates 2016. No aga mõnigi poole kohaga teile. see sõltub jah ka sellest, et kui kaua sul selle stiilis 400 tunnini on käinud, et see on kõik siuke subjektiivne tegelikult. Lõppkokkuvõttes, et 1000 tundi näiteks ma ei tea WoWi alla panna, kui sa hakkasid seda aastal 2008 näiteks mängima, et siis see ei ole üldse palju. Mm-hmm. Eks see ole suhteline? Tegelikult võib see nagu nii-öelda liiga palju olla ka see paari tunni jagu sisu mängu puhul, kus sa mängid mingi 10 minutit ja saad aru, et see ei ole kohe üldse sinu masti mäng. Ja siis ei, lihtsalt ei peagi tasi suruma. Mm-hmm. Aga tunned samas, et sa oled kaotanud milleski seda mängis. Sa oled enda 10 minutit kaotanud, millas sa oleks võinud kulutada kohvi tegemisele ja selle nautimisele. Mm-hmm. Eks ta ole? Jätke kommentaare ikka igale poole. Podcast at level1.ee, Facebook, YouTube, Twitter, Discord... YouTubeis meil oli ka eelmise saatel üks kommentaar. Lähme vaatame ära siis. Mis see oli minu mõelest, see oli kommentaar, Migi. Mis oli kuidagi seotud eelmise saate teemadega. Sulev kirjutab, äkki seletate järgmises saates ka lahti natukene, mis teemasele The Day Before'iga juhtus, mis tiimist kadus ja oli ka kõige oodatum mäng? Me rääkisime sellest eelmine podcast. Minust ka, aga ju siis nagu ei olnud piisavalt selged. Kunagi laiste välja trailer, kus kaks tüüpi olid New Yorkis kuskil ja rääkisid sellest, et oi, nüüd hakkame ressurss otsima. Ja siis nad jõudsid, üks jõudis kuskile pilvelõhku ja otsa ja avastas, et teine tüüp oli juba ära surnud. Aga ma ei tea, miks ta seda voice chati seda see ei annud, et ta on ära surnud. Igatahes. Tahtis salapärane. Ja kõik vaatsid, holy shit, see näeb väga tuus välja. Ja siis aja möödudes mingeid selliseid videoid lasti veel välja, aga kõik olid sellised hästi ära töödeldud ja lavastatud ja siis tekis kahtlus, et äkki selle mänguga ei ole kõik. Nüüd see pidi ilmuma märtsikuus
Lükati septembrisse. Ja lükati kuskile sügisesse. Ja. Algselt öeldi, et mingi glitch oli, et Steamist maha võeti. Seejärel öeldi, et mängu nime copyrightiga on probleeme. Keegi teine on selle ära registreerinud, sest miks sa peaksid ise tegema seda. Ja siis viimane teema, mida ma nägin, oli see, et selle mängu Discordis mingid moderaatorid, kes ka, noh, ma ei tea, kui palju nad selle asjaga seotud on muidugi, siis ütlesid, et by the way, me ei ole ka mingid videoid näinud sellest, ma isegi ei tea, kas see mäng on olemas. Eks siis hästi läheb selle mänguga. Mm-hmm. Vot, siuke, siuke seletus. Aga... Kuna juba on räägitud mängudest natukene, siis räägime ka sellest, mida meie oleme mänginud. Mul oli tegelikult hea üleminek, aga siis tuli Sulevi kommentaar vahele. Tegelikult tahtsin Hitmanist rääkida. Sest juba Hitmanist oli natuke räägitud. Eelmisel nädalal neljapäeval siis, kui podcast ilmus, jõudis kohale Hitman Freelancer, mis on siis tasuta uuendus. Ja ühtlasi ka muutus Hitman 3 Hitman World of Assassinationiks, mis tähendab seda, et nüüd on kõik kolm mängu ühes pakis, ühe katusel, kui sul oli Hitman 3 juba varaselt ostetud, saad tasuta esimese ja teise juurde ja kui sul oli kõik juba olemas, siis the fuck. Aga siis põhimõtteliselt, kui sa praegu nüüd ostad Hitman World of Assassini, siis sa saad... World of Assassination, jah. Praegu ostes on sul ainult kaks valikut. Üks on see Hitman World of Assassination ja siis teine on see, et sa ostad sinna juurde mingi deluxe upgrade, kus on need Hitman 2 DLC kaarti ja siis Seven Deadly Sins laiendus, mis toob nagu mingi 7 escalationit Hitman 3 kaartidele. Aga on ümber timitud. See nüüd on... Kõikide platformidel? Jah. Steamis ka? Jah. Okei. Okay. Igal pool. Igal ma, pool. Ma olin väga rahul selle laiendusega, kuna ma esimest ja teist ei ole mänginud. Või noh, esimest olen ma ainult selle esimese missiooni kunagi ammu mänginud. Siis ma olin väga rahul esiteks sellega, et see kõik esimese osa nii-öelda level juba nägi palju paremad välja. Mitte, et nad enne oleks halvad olnud. Aga see, et mul on nüüd kõik ühes pakis ja ma saan lõpuks ometi esimest ja teist päriselt ka mängida. Mida ma tegin? Esimest osa alustasin ja ma olin väga rahul sellega. Väga hea, nii peabki. Peabki rahul olema. Aga Hitman Freelancer on uus mängulaad, mis nüüd ka tasuta sinna mängu lisati. Põhimõtteliselt on tegemist... Roguelite'iga või roguelike, ma ei tea, kumbe sõnaga. Mingid asjad sul jäävad ikka kõles meelde, et siis ta on roguelite. Sul on selline jada ülesandeid. Valid, kohe alguses valid ühe nii-öelda kampaania ja siis antakse sulle kaks sihtkohta, kus on nii-öelda tavapärased sihtmärgid ja siis kolmas, kus on kus sa pead kõigepealt selgeks tegema, kelle sa maha pead võtma. Ütleme, et sul on mingi kuus erinevat kahtlusalust ja sul on nimekiri teatud indikaatoritest, mis ta nii-öelda ära annavad, et ala, et tal meidab lugeda ja suitsu teha ja tal on prillid ja ta on kiilakas ja tal on müts ja tätoveering ja mis iganes on. Ja siis käid need kuus tükki läbi ja teed väikse, peas väikse kalkulatsiooni, et kes vastab nendele argumentidele, kes mitte ja siis võtata maha. Ja siis seal on mingid selliseid muutujaid ka, et vahel mõni kaart või mõnel kaardil need sihtmärgid näevad su kostüümidest läbi. Mm-hmm. Siis pead seda arvest võtma. Sul on väga limiteeritud varustus, ehk siis kohe täitsa alguses sul nagu väga pole midagi võtta, välja arvad, kui sa ei ole juba varasemalt missioonidelt mingid relvi ja asju kaasa võtnud, siis neid saad enda nii-öelda safe house kuskil seinale panna. Aga kui sa nagu need missioonis ära kaotad, siis need kaavad sealt safe house'is ka ära. Okay. Ja iga missiooni alguses antaks sul, ma ei tea, mingi valik, et siin on kolm mingit tööriist, et vali üks, saad seda võibolla kasutada. Ja siis ta viskab sind iga kord suvalisse kohta kaardil.
ja kui sa nende tavamissioonide puhul ära sured, siis kaotad sa mingi pool enda rahast ja võibolla tõenäoliselt need relvad ka, kui sa sured tehes neid nii-öelda kahtlusaluste elimineerimise ülesandeid, ehk siis nii-öelda nende sündikaatide bossi pead maha võtma, et kui sa nagu seal surma saad, siis kogu kampaania saab otsa, game over, lähed tagasi algusesse. Ja siis see läheb nagu, see on mingi 4-astmeline vist ja siis iga korraga lisatakse juurde neid tavamissioone. Okei. Okay. Ja see nagu läheb pikemaks. Ehk siis, kui sa järjest seda mängid, kaua sa võiks aega võtta? Ma ei tea, päris kaua. Kõlab nagu stream. Jah, jah. Ja siis seal ühtlasi ka, ma arvan, et see on tunduvalt pinglisem kui Elusive Targetid, sellepärast, et sa ei saa nagu restartida levelit ja siis ongi nagu see element, et suret siis lähed tagasi. See on nagu nii naljakas, et me oleme jõudnud sellisesse punkti, kus minu jaoks ääretult keeruline mäng EOS on nagu iga etapiga veel keerulisemaks tehtud ja siis mingi jah, pingeline on. Tutorial level oli pingeline. Oi, aga see on väga hea ja see on hitmanud väga hea. Alla on inimesed erinevad. Ei, sul on lihtsalt sihikindlust vaja ja sa ei tohi kärsitu. Aga mul oligi sihikindlus, mul on sihikindlalt kärsitu. No fine. Aga jah, kui Hitman olemas, siis freelancer on tasuti nii või naa, ma soovitan seda kindlasti proovida. Siinaga tas tiimis meil on praegu. Vaatame teisel veebruaril. Ja teisel veebruaril lõppe, ma ei tea, kas on kohe hommikul või õhtul igades -45% oli. On saate salvestamise hetkel. Ja siis praegu on ta 38-49. 38-49, muidu on 69-99. Aga no 69-99 saad põhimõtteliselt kolme mängu ja kui sisu on ka väga hea diil. Kolme vana mängu? Ei, aga kõik on Hitman 3 võtmes, on ikka pigem uus. Okay. Uuema poolne. Aga ta pole varem Steamis olnud, jah? Ei, nad on, kõik on olnud seal. Okei. Okay. Nad tulevad, on tulnud järjest. Algselt oli Hitman 3 PC peal epikus. Ma ei tea, selle aasta alguses, eelmise aasta alguses. Okay. Eelmise aasta alguses vist. Jah, aga rääkides pingelistest mängudest, Andri. Elden Ring. Ma nüüd olen teda õhtuti vahelduv eduga nii arvutil, kui Steam teki peal nokitsenud ja ma olen lugenud väga palju. Igasugused mida algaja peab teadma ja mingit, et noh, kuna see on minu esimene seda sorti mäng siis mingisugused asjad on minu jaoks totaalselt ebaloogilised või mingid süsteemid minu jaoks ongi nagu täiesti uued, kuna ma pole selliste lahendustega varem mängutööstuses kokku puutunud, aga nüüd viimati ma tegin selle poti pea tegin ära bossi see, kus sa saad oma lõpuks need magic oskused. Issed, mul on täielik tühi koht praegu. Poti pea. No on mingi suur tüüp, kelle on poti peas. Seal oli, jah. Mingi sükka võil oli seal. Ta on kas nagu ta oli mingi suurt napis rõibas ka, eks? Jah. Et seal on nagu kuna ma ei ole sellest mängu loogikast veel siiani päris täpselt aru saanud, et mis asja on raske ja mis asja ei ole raske, siis näiteks selle poti pea juurde pääsemiseks mul oli tees mingid lilled, mis mind tapsid kolm korda ära, aga poti pea ei tapnud mind kordagi ära. Ja siis see kuidagi nagu ma vaatasin mingisuguseid ala 10 kõige lihtsamat bossi, mingi bla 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 teema, siis seal ta vist oligi minu mõttes kolmas või neljas midagi sukest ja siis jah, et selles mõttes, et aga ma saan järjest enam aru. See Pumpkinhead. Kõrvitse pea oli ta siis hoopis. Okei, ma ei tea, millegi pärast oli poti pea minu jaoks. Et kas oli kõrvitse? Nime poolest, jah, aga tal oli mingi suur metallist kuldne hunjakker pea ümber. Et ma vaikselt hakkan mõistma selle mängu võlu ja ma vaikselt hakkan mõistma seda, miks inimesed on seda nii sadu tunde mänginud ja ma tunnen kuidagi enda kontekstis, et näiteks kui ma ei ostaks nüüd sellel aastal omale mitte ühtegi mängu,
mida ma ei pea ka tegema, sellepärast, et see Elden Ring mulle kingiti, siis ma suudaks ennast sellega nagu ära sisustada. Ja ilmselt mul nagu mingisugused hetked mul hakkaksid väga vastu käima, sest tegelikult see mäng on kuratlikult raske. Mm-hmm. Ja eriti arvestades minu mängustiili. Mis on? Nagu HD Tunnel. Lihtsalt tuimalt. Tuimalt enda peale. Palli tilliga ja kahekäeline mõõk. No põhimõtteliselt, jah. Mm-hmm. Et see, no okei, mul ka päris kahekäelist mõõk ei ole, aga nüüd ma ossin omale vibu seal mängus. Ei, ammu ossin. Siis sellega olen nagu proovinud õppida käituma ja siis kuidas kogu see nootesüsteem töötab, et sul vibul ja ammul on erinevad nooled ja siis mm-hmm. ma saan mingi kontidest omal mingid nooli teha, mis ei tee mitte midagi ja... Ja siis, jah, et selles mõttes, et selle mängu puhul see avatus on võlu ja valu korraga, sest et tegelikuses ma nagu, ma tunnen, et ma vajaksin natuke mingit loogikat mm-hmm. või mingisugust sükest näpuga näitamist koha mõttes, et ala mine nüüd sinna näiteks või tee seal nüüd seda, et seal Eldenis ei ole seda. Või nagu see nagu silm nähtavalt ei ole. Mm-hmm. Aga ja, ainult need nii-öelda nooled kaardi peal, mis kunagi ära ei kao. Need kollased. Jah, jah, jah. Aga et ta nagu... Ma pean nagu mingis kontekstis oma mängustiili muutma, sellepärast, et tegelikult ma tahan Elden Ringi mängida. Mm-hmm. See on hea. Probleemi tunnistamine on esimene samm paranemise. Ma juba ootan, millal ma saan iga kord peale oma pikka lendu esimese asjana lennujahama sotsida voolu auku selle jooks, et Steam Deck jälle laadida, sest et ma enda lennujooksu tüüaks mängin. Aga ilmselt ma hakkan nendest mängijate poolsetest juhendites puudustudma, sest et seda ei offline resiimi siin mm-hmm. kuvata. Mm-hmm. Et need on nagu sellised abistavad ja naljakad ja kuidagi nagu ma tean, ta on nagu nii osa sellest mängumehaanikast, et sa nagu loed neid kogu aeg. Just ahead! Jah. Seal on muidugi palju sellised ka, mis on veits eksitavad. Ei, loomulikult. Illusory wall ahead. Aga liar ahead. Aga seal selles mõttes, et need nagu ma lugesin nende kohta, et noh, peadki sellist talupoja mõistus kasutama, et kui sul ütleb, et hüppa siit alla, siis äkki ei peaks hüppama. Tõenäoliselt mitte. Kui seal kõrval on punane plek, siis ei. See on kindel ei. Aga jah, selles mõttes, et kuidagi nagu see mäng vajaks väga RTX-i tuge, see mäng vajaks väga ultrawide'i tuge, siis ta oleks oi, kui ilus. Aga vaatame. RTX-i toest ma ei tea, kas see annaks midagi nii palju, aga ultrawide võiks küll olla. Seal ju tegelikult neid valguse mänge ja need erinevaid pindu ja see, kuidas sul on see öö ja hommik ja päike ja tegelikult nagu see mäng on ju suhteliselt hall. Ja ma arvan, et need erinevad peegeldused asjad nagu annaksid. No seal on, nagu minu mõelest on seal vähe värvi. Ja see on ikka see on lihtsalt teisi From Software'i mänge mänginud. Sa ei tea, mis ja, värvi puudu. Ta tahtsin küsida, et have you played Dark Souls? No jah, okei. Okay. Oi, seal on ikka korralikult värvi. See on jah, ikka küll kunagi mõnes From Software'i mängus tulevad ray tracing asjad ka juurde. Küll tulevad need teised värvid ka. Mm-hmm. Ootame. Mm-hmm. Rääkides sellistest avatumatest värvidest pigem ei. Kui me räägime värvide puudumisest, siis kohe kindlasti on vaja ära mainida Forspoken, sellepärast, et seal on kolm värvi, hall, pruun ja halli pruuni segu. Uh-huh. See on siis Square Enixi kolmanda isiku vaates action adventure, kus sa kehastud Frey oli vist ta nimi, üks mingi selline noor chick New Yorkist, kes on kuritegelikule teele sattunud või teinud elus valesid valikuid ja aga tegelikult tal on hea süda ja elab kuskil maha jäetud maja, siis ühel saatuslikul päeval pannakse ta maja põlema ühtede päntide poolt,
kellele ta nii-öelda teenid võlgu on ja siis ta satub ühe kuldse käevõru peale ja kui ta selle peale paneb, siis ta animetermin on selleks isekai, isekaitakse teise maailma, fantaasia maailma. Ja isekai ongi selline žanr, kus moderne inimene satub mingisse kuradi medieval fantasy landi. Okei. Ja siis hakkad enda käevõruga erinevaid trikke tegema, võitled loomadega ja jooksid kiiresti ja hüppad kaugemale ja miski pärast kõik ütlevad, wow, you're a hero ja siis sa oled, ma pean nüüd tapma mingid kolm tädi ära, et tagasi koju saada. See kõlab väga põnevalt, ma lausa tahaks seda kohe mängida. Jah. Kunagi treilerid olid selle mängul tuusad? Kunagi mu esimest treilerit nägin selle kohta, siis ta tundus nagu Infamous veits. Mm-hmm. Ja siis mõtlesin, et ooo, kas see on nagu uus Infamous, et see on, ma ei tea, mingi siuke medieval Infamous. Aga tuli välja, et ei olnud. Näeb üllatavalt halb välja. Mängin seda PlayStation 5 peal. Ta ei tohiks väga niimoodi nii halb välja näha. Ma arvan, et nagu osalised mängivad need värvid seal rolli, aga muidugi osaliselt ka see, et kõik näoanimatsioonid on väga puised ja juuksed on kohutavad ja keskkonnad ka meenutavad sellist PlayStation 3 ja PlayStation 4 algusaega võibolla. Okay. Ma ei tea, mis seal tehti. See stiil, mille nad valisid, ei sobi igatahes sinna. Siis seal on hästi palju erinevaid võimeid sinu selle käevõru sees, et mingid erinevad maagid kasutada. Ma ei ole meid kõike lahti lukustanud muidugi. Ma ei ole lahti lukustanud ka seda, kuidas aina mitme külksemalt parkuurida, mis on selle mängu üks nii-öelda võludest. Ma olen näinud neid videoid, kus sa saad mingi spirituaalse surflauaga mööda vett paarutada. See tundub tuus, ma tahaks sinna punkti jõuda. Enne kui ma nagu selle poolel jätan, nagu ma ei usu, et ma nagu lõpuni mängin. Ja nagu, ma ei tea, sellel on potentsiaali olla nagu parem mäng peategelane, kuigi nagu need dialoogid on võrdlemisi cringid, nagu ka internetis on korduvalt räägitud sellest, siis tal on piisavalt sellist charmid, nagu kinda meeldida, aga seal on nagu mingi väga veidrit disaini valikud, mingit hästi palju sellised seksioone, mida saaks lahendada lihtsalt ühe katsiiniga ja ma ei tea, tundub siuke latti alt läbi minek igas mõttes. Kahju, jah. Aga Allan, millised on sinu emotsioonid? Minu emotsioonid on Fire Emblemi osas väga, väga positiivsed, et võtsin ka lõpuks ette selle Fire Emblem Engage'i. Mhm. Ja nüüd olen sinna alla kuskil 10 tundi pand. Mm-hmm. Chapter 11 on kohe käes. Ja ma ütleks, et mulle isiklikult meeldib ta rohkem kui Three Houses. Ma tahan kogu aeg öelda Three Hopes, sest Three Hopes oli ka siin. Yeah. aga mitte see Fire Emblem. Igastas jah, selles suhtes, et see Engage annab siis nagu rohkem võimalust mängida ja vähem siis kulutada aega sellele siuksele sotsialiseerumise küljele, et Three Houses siis veits viskas lõpuks üle, mitte et see halb element oleks olnud, sest tegelikult nagu need sinu siis majakaaslased nii-öelda või kojakaaslased, ma ei tea, kuidas seda õigesti eesti keeles öelda, et nendega siis nagu lähedasemaks saada, et see oli nagu siuke päris hea element. Aga kantsikaaslased. Kantsikaaslased. Ei, siis ta veel lihtsalt kaks kantsi oli sõrmust isend. Jah. Aga jah, Engage'is nagu isegi veidi ei teki nagu nende tegelastega seda soovi, et tahaks nende mingi taustav asja veidi rohkem teada, et üsna siuksed nagu geneerilised Jaapani rollika tegelased. Suhteliselt ühe ülbalised, jah, ma eelmine kord unustasin mainid, et seal on, neil on üks
üks iseloomu omadus ja see on kõik, mis neile lubatakse. Ja siis ongi nagu seal on üks, mul on seal üks maag, kelle ainus thing on see, et talle meeldib teed juua. Talle väga meeldib tee. Absoluutselt iga vestlus on sellest, et oh, tee on nii hea, lähme joome teed. Siit saab väga hea teed. Mul siin mingid bandiidid röövisid mu tee ära. See kõlab nagu tipsportlased. Okei. See seletaks nii mõndagi. Aga see mängitavus kui selline on täpselt sama, nagu on aga varasemates mängudes olnud. Lihtsalt selle vahega, et nüüd sa siis saad selle, vist oligi engage jõrmus või kuidas see, ma ei tea, kuidas see engage, mis ta eesti keeles üldse on. Sobib see ka, ma ei viitsi mõelda praegu nii. Nii. Aga sul on... see on niimoodi mingi absurdne eestikeelne väljend. Mis ta on nagu... Et, selle... otseselt on ta ju... Kaasatus. Jah, midagi sinna kanti. Kaasatuse sõrmus, jah, et sealt kutsud siis endale nii-öelda teistest Fire Emblem. Haarduma, nii. Palkama, kaasa haarama, astuma. Noh, haarad kaasa siis endale teistest Fire Emblemitest tuntud tegelased nii-öelda abiks ja siis madistad nendega seal lahingu väljal. Mm. Visuaalselt muidugi näeb palju parem välja kui Treehouses oli. Teil on hea selline omapärane stiil. Võid selline, eelmine kord ka mainisin Genshin Impacti laadne see anime, kus nad on hästi palju rõhutanud neid piirjooni ja neid peegeldusi ja värve ja muud sellist. Kui ma ütleme siis niimoodi, et kõige parem võrdlus graafik osas on see, et kui ma Treehousest ei tahtnud üldse teleka taga mängida, siis Engage'iga pigem on vastupide, et ma tahan seda ilusat värvi nautida enda suurelt tooled teleri pealt. Mm. Et ta näeb suure ekraani peal ka vägagi hea välja. Ja, vaatasin, okay. Et ma jõudsin eile 16. chapteri lõppu ja mingi 27 midagi mängutundi on. Mm-hmm. Väga hea. Ja. Eks siis sa oled teinud senimaani ka enamasti neid skrimishi missioone? Ei, mitte väga. Mõningaid ja siis natuke olen tõeledanud selles taevas asuvas lossis. Mis neil on see baas. Mm-hmm. Aga nii ja. Palju ma ei ole neid kõrvalise asja teinud. Okei. Okay. Aga jah, väga hea mäng on ja kindlasti kellel Nintendo Switch on ja kellele sellised taktikalised rollimängud meeldivad, siis väga soovitan. Mm-hmm. Rääkida soovitustest, siis aga see oli eelmine nädal, see Microsofti pressikas. Eelmine nädal, jah. See oli eelmine nädal, jah. Jah, eelmisel nädalal Microsoft täiesti tühjast kohast teatas, et oh, meil tuli uus mäng välja. Tango Gameworks, kes siis varasemalt on teinud neid Evil Within'i mänge, on teinud täiesti neile mitte oma see rütmimäruli Hi-Fi Rush, mis on jõhkralt tuus. Ja? Ei oska kaasa rääkida. Mm-hmm. Ait nii palju, et ma installisin ära selle ja siis ma ütlen aastat munustasin. See on siis Game Passis ka kätte. See on Game Passis, jah. Jõutis kohe Game Passi mingi paar tundi peale selle esitluse lõppu ja siis tegemist on kolmandisi kui vaates, ma ei tea, beat'em up'iga, kes oled noor poiss, kellel on rütmi beat'em up on see. Rütmi beat'em up, jah, sest kõik tegevus käib tegelikult muusikataktis, isegi siis, kui sa oled hästi halb muusikatabamises, siis kõik nagu need löögid lähevad ikkagi muusikatakti, aga kui sa oled hästi hea ja tabad nagu neid täpseid momente, siis sa teed rohkem tämmi. Jah, sealt sain aru, et selle mingi premiss oli see, et sa lähed kuskile tehasesse, kus antakse robotjäsemeid, sest sul on käsi on katki, ja sa tead robotjäset ja siis midagi läheb viltu, saad robotjäseme ja siis sulle panakse iPod, panakse rinnakorvi ja siis sellepärast on kõik muusika taktis. Aga jah, see on hästi värviline, hästi selline lustakas, päris hästi on kirjutatud. Mõnes mõttes veits on ka cringe, aga kuna see, ja siis saab tõmmata paralleele veits Forspokeniga, et nad on mõnes mõttes sarnased kirjutatud, Hi-Fi Rush on veits natuke paremini kirjutatud, aga see värv ja see
üleüldine idee ja see, kui hästi hea tunde see märul tekitab, nagu kõik need kaaluvad selle nii-öelda cringe'i dialoogi, veits cringe'i dialoogi kõle. Eks siis põhimõtteliselt ongi see, et sul peab alati vähemalt üks element olema, mis kaaluks selle negatiivse osaselt võib-olla siis üle. Minu arust, kui sa alustad sellega, et seda mängu on mõnus vaadata, et kui sul ei teki sellest aktiivset ebamugavust mängides, siis see on juba üks väga suur ja oluline samm. On küll, jah. Mm. Ja lõppu veel üks soovitus, Steam World Build, mis on siis strateegiamäind ehitud väikese kaevanduslinnakese. Ma vaatasin Steamis isegi, mis põnev. Selle demo on praegu Steamis saadu veel, ma ei tea, millal see mäng ilmub muidugi, millalgi hiljem, aga mängisin see demo, mingi poolteist tundi vist tuli kokku ja siis müttasin seal, ehitasin erinevaid hooneid ja arendasin kaevandust ja see täitsa tore oli. See on piisavalt lihtsakoeline, et minule kui PC võõrale ja selle Sandri võõrale pigem inimesele sobida. Aga sellaste mängude võlu minu mõttes peitubki selles, et nad on väga algaja sõbralikud, aga samas mingi hetk, et see õppimiskõver on väga hästi paigas, aga siis näiteks seal ongi see sama teema, et kui sa oled sellised mänge pool oma elu mänginud, siis esimese hooga need, mis on algaja sõbralikud, sa lükkad kõrvale, sa taad kohe peas sisse lennata sinna. Tea, kuidas. Minul on puhtalt ainult selline hobistrateegi vaatepilk. Aga ma olen nagu enne ka seda sorti mänge natukene mänginud, et seega pole ka ime, miks ma seda proovisin. Kui oleks mingi muu olnud, siis tõenäoliselt ei oleks ka jõudnud selle katsetamiseni. Aga soovitan küll. See on, näeb ka täpselt samamoodi, näeb hästi ilus välja ja mingi loll lugu on ka, mille saad õnneks ära skipida. Võt, need olid mängud sel nädalal. Järgmisel nädalal räägime uutest asjadest natuke rohkem, aga enne veel, kui me uudest juurde liigume, siis youtube.com/level1ee, seal on selline kena tore nupuke nagu join, sellele vajutada saate toetada meid, meie tegemisi ligipääsu mustale saatele, striimide ajal kasutada meie lõustadega emojisid ning sellele nupule on juba vajutanud Kadri, Mihkel, Heiki, Jutlustaja X, Rasmus, Andres, Öru, Rein, Tonisium, Hanna, Jumal 69 Lamao, Snapster, Rallih 007, Liina, Reio, Medved 42. Aitäh teile! Aitäh teile! Ja aitäh, Hendrik, kes teeb jätkuvalt sisukordi. Taaskord minge vaadake ära aasta mäng, miks mitte meenutada uuel aastal, mida tegime 400. Saates. level1.ee on aadress, kus leiate ka huvitavaid asju, mida lugeda. Ning mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad. Prison Tycoon Under New Management, PlayStationid, Xboxid, Switch, 7. veebruar. That's it. See on siis põhimõtteliselt see Prison Tycooni arvuti versioon, mis siis nüüd on konsoolide jaoks kohandatud, on ja? Ma eeldan küll. Ma ei tea. Võiks ju. Ja, sest et nagu Prison Tycoon ise on ju suht vana arvuti mäng. Newly released sandbox mode. Okei, ühesõnaga on mingisuguse konsooli versiooni nimi, mis on siis saanud ka lisasid juurde. Ühesõnaga vahet ei ole. See oli nimekirjas ja seda saate mängida või soetada endale. Aga ei pea, see ei ole kohustuslik. Räägime olulistel teematel, tõstatame olulisi küsimusi, kas täiskasvanud pehed peaksid videomänge mängima? Oh, see on Laurat. Seletame lahti siin mõni päev tagasi hakkas Twitteris leivima üks video, üks Instagrami story terapeut ja autor Laura Valk avaldas arvamust videomänge mängivate meeste kohta, kus ta siis ütles näiteks sellist asja, et juhul kui ta ei teeni oma arvutimängu sõltuvusega miljonid, ehk siis see ei ole ta töö, siis ma ei tea, mis peaks juhtuma selleks, et ma elaksin koos mehega, kes istub arvutis, mängib ja siis ta ütleb mulle, musu, tahaks või leiba, mine too palun. Ja siis ma lähen, panen talel taldriku laua peale, ütlen, jah kallis, ma lähen sul nüüd eest ära, et sa saaksid edasi mängida.
Ma tahtsin korraks vaadata tema neid piltava. Ei, mitte piltava, vaid tema, tal oli hästi palju mingit seletusi enda kohta pannud. Ja, niikaua kui nii sa otsid, siis ma natuke loen edasi seda Elu 24 artiklit. Laura lisas veel, et tema jaoks on kaks kõige lapsikumat mehetüüpi. Need mehed, kes mängivad arvutimänge ja mehed, kes tegelevad Snapchatiga. Ehk siis just kui mees, kes peale tööpäeva läheb pubis, joob ennast täis, annab teisele külastele lõuga, on okei siis. Ta on naiste enese armastuse ja seksuaalsuse õpetaja, jonni massaasi terapeut ning oso aktiivsete meditatsioonide juhet. Juhendaja ja motivatsiooni kõneleja. Ja siin oli ka mingisuguse, kuskil oli see pikem isegi nimestus, mingi kogemus, terapeut, siis mingi trauma. Siin ma nägin ka ühte. Ühesõnaga, see on inimene, kes põhimõtteliselt ise tituleerib ennast terapeutiks ja whatnot jamaks veel. Selge, eks siis tal ei ole mitte mingit meditsiinilistega teaduslikku taustas. Ja, sest terapeut ei ole päris asi Eestis. Inimesed võtsid sõnaga selle kohta, et Laura on enda Instagrami kirjeldusse lisanud, et ta on terapeut. See ei meeldi nüüd nii mõnelegi, sest naine tegeleb alternatiivse ja holistilise terapega. Ma hakkasin nagu... Ei, alternatiiv meditsiin ja siuksed asjad on okei, aga nagu lihtsalt tänapäeval neid siuksed Instagrami mingid kureti terapeut on sitta kanti. Ja, ma ütlesin, et tal on mingi 17 kilo jälgijat vist või? Ma hakkasin eile õhtul, tõssin hantleid ja mõtlesin tema peale. Nagu mees. Ei mängin videomänge, mõtlen Laura peale. Ja... Tal on hästi palju pesupilte ka Instagramis. Olles ise kunagi Bonbonile pilte teinud, siis ma tavaliselt ikka hoian nagu selle Bonboni kollektsioonidel pesupiltidel siis silma peale on ja siis on selle varem kui silma jäänud. Ühesõnaga ma mõtlesin selle videomängude paralleeli peale, et kui sa oled siuke tõusev instastaar oma 300 jälgijaga näiteks või 400 jälgijaga on ja et kuidas siis näiteks sinu see Instagrami panus, kui sa sellega miljonid ei teeni, versus siis see, kui sa videomänge mängid ja sellega miljonid ei teeni, Laura meelest suhtes oma vahel on. Ma ei tea. Ma vaatsin, et tal on raamat põhimõtteliselt, mida ta siin artikli lõpus promos ka. Ma korra, Sten, ütlen sulle, hommikul ma vaatsin televisiooni ja sealt selgus, et Laura raamat on Eestis hetkel enim müüdud raamat. Jep, on küll, jah. Mis ütleb meie riigi kohta nii palju, nii mõndagi. No, kõik tahavad mingit mõtetud keltsa kellegi teise juhendamist saada, sest see on see, ei oska ise nagu hakkama saada. Legendaarne klipp, me mäleta, mis selle härras meie nimi on, see oli mingi pealtnägi, sest minu pärineb, kus tüüp ütleb, et Eesti kõige suurem probleem on see, et meil on liiga palju lolle. Aga kui see oligi, et see laus oli mõeldud vastanduma ja teha promo oma raamatule, siis selles mõttes on see tunnustlikult väga hea lükk. Uurisime Lauralt, mida ta arvab sellest, et sotsiaalmeedia tema arvumuse listule tõmmanud on. Twitteris oli selline diskussioon. Laura selgitas Instagrami postitatud videot. Ütlesin, et mina, Laura Valk, ei kujuta ette elu sellise mehega ja minule ei meeldi täiskasvanud mehed, kes arvutimänge mängivad. Me elame ühiskonnas, kus mehed ütlevad pidevalt, et pardi huulte või kunstküntega naistega nemad küll koos olla ei taha. Kui vaadata ükskõik millise uudise või kuulsama naise sotsiaalmeedia kommentaare, siis naiste hobid, välimus, kehakuju ja muu selline on pidevalt hambus ja kriitika all tõdeb naine. Samamoodi ütlen mina, mis mulle meeste puhul meeldib ja mis ei meeldi. Õnneks elame vabas ühiskonnas ja kõik saavad valida, millise inimesega nad suhtes on. Valikud elus valigem siis targasti. See on tore. Ütleks seda, et kui ta tahtis seda väljendada, siis ta alustas selle sibula koorimist väga valest osast. See on hea lihtne lause, mis võtab selle kokku, et asi pole selles, mida sa ütled, asi on selles, kuidas sa seda ütled. Just, et selles suhtes loomulikult ma saan aru, et nagu inimeste välimust ja whatnot veel kuskil avalikult kommenteerima hakata on ka nagu nõme. Kui sinu... Nii. Ja, sa võid jätkata. Kui sinu maitse või nagu sinu valik põhineb sellele, et sul on negatiivsed kokemused sellega, kuidas su
eelmises suhtes näiteks kutt mängis kogu aeg, ei pööranud sulle tähelepanu, see on fine, aga nagu siin sa ilmselgelt ju annad mõiste, et suke laiendad kogu seda kogu seda spektrit, ütle, et kõik mehed, kes arvuti mänge mängivad, peavad olema kas nagu money oriented või siis get the fuck out. Ja seda siis kõikide naiste jaoks. Jah. Ja seal ta ju Instagramis ka väga palju tegelikult toetas kogu seda erinevate naiste arvamuse jagamisega, kus siis jaa, küll ma ikka olen õnnelik, et ma enam selle mehega koos ei ole, kes videomänge mängis. Ma arvan, et see, et mees videomänge mängis, oli nendes suhetes kõige viimane probleem. Ta ming... paraphrasing, sellepärast, et ei lubanud enda sisu pärast meedias jagada. Ma ei tea, kas me kvalifitseerume selle saatega meedial. Nii kui nii mul juba mitmes kohas saadetakse päringud, et maksa raha vaata. Ma siis laura saadab ka, kui tahab. Et jätkas nagu seda tooni just nimelt, et ei elaks koos mehega, kes mängib CS ja muid debiilsusi arvutis, mis on täpselt samasugune negatiivne hoiak. Mees võiks olla osavate kätega ka kuskil mujal, mitte arvuti või telekais. Mis sa telekais kätega teed? Vahetad kanalit, aiges. Mis pihkud on? Ma ei saa aru, miks ei võiks olla mõlemat see, et sa oskad hästi CS mängida, ei tähenda, et sa ei oska riiulit ehitada. Või nagu selles mõttes, et tänapäeval kõik ei peagi riiulit oskama ehitada, mina olen ka sellises arvamusel, sest et nagu no, minu käes kui keerejad näevad, siis juhtub niimoodi, no. Et ja ma vihkan sellele, et ma laikasin sõrme, aga kuidagi nagu no, kui nüüd võtame selle, et kumb on parem, kas see, et sa scrollid Instagramis riile, vaatad õhtotsa telekat või mängid videomänge, siis videomängud oma interaktiivsuse mõttes on ju nagu neist selles kontekstis parem väljund. Jah. Yeah. Loogilises võttes. No, ütleme niimoodi, et selles suhtes, et võibolla siis see aspekt on nagu andestatav, kui see nii-öelda mees on selline, kes suhtele siis absoluutselt nagu üleüldse ei panusta. Aga miks sa oled seal suhtes, kui sul ei suhtes no, ei seda kindlasti. Ei, aga ma lihtsalt mõtlengi, et ma toongi nagu lihtsalt näite, et see nagu negatiivne aspekt on ainult siis õigustatud, kui mees ongi 24-7 oma vaba aja, kui panebki ainult arvuti mängudele ja sellele elukaaslasele või naisele siis nagu absoluutselt tähelepanu ei pööra. Ja ongi siuke, et kui stiilis planeeritakse puhkust, et kuule, et lähme puhkama kuskile välismaale, siis ütled, et kuule, ma ei viitsi, ma tahan vovi taguda kredi kaks nädalat jutti. Et siis see on, jah, see on red flag, aga nagu see, kui inimene tahab peale tööpäeva 1-2 tundi mänge mängida, jumala eest lasku minna. Minu soovitus Laural on see, et kui esimese kohtingul mees kannab mängude teemalist T-särki, siis see on sinu jaoks punane lipp ja ära teise kohtingule mine. Kuidas ta ära tunneb selle tu? Sta ei... Vaata, sest... kus lahekas on müügi. Sta ei suhta meestega, kes mängivad arvuti mänge. Seega tal puudub laiem teadlikus arvuti mängude kohta. Sten, mul on siit siuke järjekordne küsimus. Huvitav, kuna ta mainis ainult videomänge, aga kui mees värvib miniatuure. Jah, mängib Dungeons and Dragonsit, nagu Hendrik Terras. Just. See siis järelikult on okei. Okay. Sest rõhutatud on ainult videomäng. No, see on mingi eelistuste tekitamine. Aga näiteks, kui ta hakkaks vaatama The Last of Us'i seriaali, et oh, see on nii hea, kui ta saaks teada, et see on videomängust, kas ta siis ei vaataks edasi? Ma ei tea. Ja kui sa nagu satud sõltuvusse Last of Us'i vaatamisest. Yeah. Ja nagu, et mees ütleb, kuule ma vaatan Last of Us'i ära sega mind too võileiba. Kas nagu see on erinev situatsioon? Kes üldse sööb täna peal võileiba? Nagu... Too õuna pilni. Andri, ma enne saates alvastas sõin võileiba. Aga sulle musju tõi koos klaasi piimaga või? Ja siis ütlesid talle, et ära sega rohkem. Ma nüüd hakkan poistada video mängudest rääkima. Ma läksin kööki, ma tegin endale ise. Panin leivapain sinna rösterisse ja siis määrisin võid peale, panin juustu ja vorsti. Ja. Kas burgeri kohta võib ka võileib öelda? Oi, küll, see on juba soe võileib. See on juba suuremat sorti arutelu. Kas hot dog on võileib?
Kas hot dog on burger? See on vorst saia, sest... hot dog on vorst saia vahel. Aga burger on lihtsaia vahel. Aga kui sa nagu lõikad selle saia lõplikult lahti ja siis paned nagu viineri vahele, kas see on hot dog või see on juba midagi muud? See on hot burger. Aga kui ma burgeril peha, mis saia ei söö, kas ma siis sõin või leiba või? Heasse kohta jõudsime. Oi, blinda. Laura. Ja ühesõnaga, igasugune sõltuvuslik käitumine on pigem halg. Pöörake tähelepanu enda partneritele. Ärge välistage potentsiaalseid partnerid lihtsalt sellepärast, et nad tegelevad et konkreetse ütleb, hobiga. Et Laura ütleb, et hobi peab raha sisse tooma. Ärge makske terapeutidele, sest neid ei ole olemas. Nagu nii kaugele ma päris ei läheks. Ja, ma tahtsin enne ka öelda, et terapeut kui selline ilmselt võiks täiesti pädev asi olla. Lihtsalt self-made terapeutid on siuke asi. Sest et no, näiteks meie tutusringkonnas üks kogemusnõustaja, no, kes ka liigitub nii-öelda terapeuti alla. Fine. Ärge keskenduge liialt uhuu teadusele, mida holistiline alternatiivne teraapia. Kus üles uhuu teadus on ju ka päriselt sõnas. Ma just lugesin täna mingisugus kohtukeissi, kus jurist ise kasutas väljendit uhuu teadus. Ah, see oli see lapsesurma teema. Eks siis, et nagu see süüdistatava naise jurist ise kasutas väljendit uhuu teadus, et langes uhuu teadus ohvriks. Ärge lange kui uhuu teadus ohvriks. Ärge lange, jah. Seda on isegi... Ringvaatus. Mõistlikus kogus. Keegi rääkis ka sellest MMS-i tarbimisest, siis ta ütles ka, et see on uhuu meditsiin või mis iganes. See käis igastas läbi. Seda on natuke liiga palju, jah. Eelmisel aastal oli ju raamatu poodis, olid ka topis mingid... Igor Mangi odavad nõuanded ja mis iganes veel... Oli raamatu peal mingi odavad nõuanded? Ei, no nagu lihtsalt see oli odav. mingi okay, odav sõike raamat. Mingi paar eurtsi nii-öelda, sellepärast ta ronis sinna tippu. Keegi ütles kunagi selle kohta päris hästi, et sul on nagu liiga vähe probleeme, kui sa hakkad tegelema sükkast asjadega. Jumal tõnud, et see tähendab, et meil on veel piisavalt palju probleeme, meist veel ei ole keegi hakanud... Ja, meie elu on lihtsalt sitt. Me ei tegele uhuu teadusega. Me mängime nii palju, meil ei ole aega. Just. Meie, äkki sellest peitubki see asja võlu, et me mängime liiga palju, tõnud sellele meil on liiga palju probleeme ja siis me ei tegele uhuu teadusega. Ja Laura, äkki sa võiks ka videomänge mängida. Saad ka probleeme juurde omale. Me ei tegele siis enam. Yeah. Ma arvan, et ta peaks postimehe mingisse saates seda kutsuma ja panema ta videomänge mängima. Mõtlesin küll mingisuguse vastu lause peale selles kontekstis, aga siis ma sain aru, et ühe korra mingisugune Fortnite emmega olen hakanud sootsmeides sõna sõtta laskuma. Ah, ei viitsi lõpkokkutus. No eks siis nagu... lõpetad ka objektiivis. Jah, et lõpkokkutus, eks ole siuke tuuleviskitega võitlemine praegu? Telegramis, kuna see on ju see uhuteadus esindaja meil Eestis. Ma mõtlesin, et mis on Hando Tõnuma ja Varro kaklesid Facebookis, sellepärast, et Hando arvates objektiiv jagab väärinfot ja väärinfo on see, et Pfizer on välja lastnud uue riukalikuma viirusemutatsiooni. Aga Hando ütleb, et viirusid pole üldse olemaski. Ja inimesed ei haigestu nakatudes. Okay. Wow. See oli päris tiip mõte. Sellist kaks lolli hakkad oma vahel vaidlema. Võt siis, lõpkokkuvõttes. Tehke mida tahad. Peasid kellelegi teisele liiga ei tee ja endal hea olla. Hea ei ole kindlasti olla E3 korraldajatel sellepärast, et väidetavalt sel suvel ütlevad E3-le aida Xbox, Sony ja Nintendo, kes ei ole osa E3 2023 üritusest.
ning kes ei lähe ka sinna Los Angeles Convention Centeri show floorile enda esitust teevad, konsoolidega. Või teevad siis ilmselt ikkagi kuskil kõrval oma asja. Jah, teevad paralleelselt selle ajakna sees, aga siis on vist Summer Game Fest ka ja see on siuke, ma ei tea, ilmselge vihje sellele, et Jeff Keighley võtab üle. Ametlikult. Mõtta, kui sa näiteks Gamescomil oled käinud. Sul on külln. Sul on seal 800,000... Korraks kuulsid, et sul on külln. Sul on seal 800,000 inimesega linn, kuhu tuleb mängumessile 400,000 inimest. Ja siis sa teed samal ajal kõrval kuskil kaubanduskeskuses näiteks oma ürituse. Lihtsalt selle jaoks, et mitte minna sinna messialasse. Devolver Digital tegi ju vist neid enda asja nii-öelda kuskilt kõrvalt parklast. Oli küll, jah. See on nagu... Jah. That's indie. Ütleme niimoodi, et eks see E3 asi on juba pikalt nagu marineerinud. See penomen on ammal surnud. Lõpkogu, et see väga vahet ei ole, kes selle ürituse kokku panevad, nagu need uutised ja muud värgid jõuavad nii samas aja aknas ja nagu meie jaoks ei muuta mitte midagi. Jah, sest et meil kui E3 välja läheb. Isiklikult ma arvan, et võib-olla isegi parem oleks, kui Nintendo, Microsoft ja Sony jääkski tegema enda asja täiesti. Sest nad on piisavalt kaalukad kompanid, et nad ei pea käima kuskil suvakatel. No, selles mõttes, et aga sellises kontekstis jääbki küsimus, mis selle E3 väärtusena üldse on, sest et nagu tavaliselt sa lähed nende suurte pärast sinna kohale ja siis leiad sealt need väiksed, kes sinna ka kohale tulnud on. Et jah, selles mõttes nii hästi ei olegi enam väärtust. Siit aga. Kahju on muidugi sellepärast, et nüüd peab leidma uut põhjust, et sinna poole usad minna. Jah. Summer Game Festile. Jeff Keighleyga kätsuruma. Let's piranit. Kas sul on ka kahju sellest, et Atomic Heart üksikisiku vaates tulistamismäng, mille loojaks on Vene Studio ja mille temaatika on siuke romantiseeritud Nõukogude Liidu mis ta on siis esteetika. Väidetavalt kogub su andmeid ja edastab need Vene julgeoleku üksestele. Kas see mäng on väljas nüüd? Ei ole. Veebruar 21. Okei, aga mille järgi siis seda võetakse? Internet oli see Terms and Services see leht ja siis nagu selles venekeelses versioonis oli märgitud, et võib koguda su andmeid ja et edastada need FSB-le. Et siis kontekst on siis sinu mängusisesed valikud või... Ma ei tea, lihtsalt kui... Või sinu personaal andmeid ilmselt, noh, vaata mängud ikka kogu, et su konto pealt mingid andmeid ja asju, et ilmselt siis see edastatakse FSB-le, aga ütleme niimoodi, et mul ei olnud plaanis seda mängu enne mängida, nüüd kohe kindlasti ma ei taha seda mängu mängida. Jah, nad lülitavad salaja sisse su mikrofoni. Ja kui sa karjud kuskil võitluse ajal, tapad mingi vene tüübi ära selle mängu, sa karjud fuck Putin. Ja siis nad vaatavad geolocatori järgi, Eestis. Läheb kirja. Selle mehe paneme praegu musta nimekirja. Sest et nagu need viimased mingid gameplay videod, mis ma sellest mängust olen ka näinud, et ta kunagi nagu tundus põnev, aga need animatsioonid ja kordused ja väga tüütud vastased ja kõik need asjad, et nagu tegelikult üldse ei tõmba ja ilmselt kui ma oleks taustuuringud teinud, et see Vene mängustuudio on, siis ma ka ei oleks sinna oma raha pannud. Jah, see jõuab Game Passi ka. Mantfish on selle stuudio nimi, kes pärast ütles, et see oli vana see leping nii-öelda, see Terms of Service, et ei koguta mingit datat ja siis nad on pro-peace organization against violence against people. Aga kuidas Microsoft siukse teemaga nagu kaasa saab tulla üldse? See oli vist meil Discordis käis läbi see, et vist oli Microsoft kunagi publisher, et, okay. Aga nüüd on Focus Home.
Ma ei julge sellele alla kirjutada, aga nagu selline teoreetiline teema. Okei. Okay. Aga ikkagi selles suhtes... Ma arvan, et lepingud on paigas nii raske välja sealt tulla. Odavalt. Ma ei tea midagi. Microsoftil ilmselt oleks suht odav see. Võibolla on, et praegu vaatud, et kõret nagu see Activisioni diili läbisurumine juba hakkab raha sööma kõikide selle kõrvaltegevustega. Ja et ei viitsi hakata jaurama mingi Atomic Heartiga. Mis minu jaoks nägi juba eos paskvel? See nägi, jah? Ja, minu meelsest see uudse muutnud. Kas see oli see mäng, kus see mingi kuradi panniga vanamõtt ju ringi jookseb? Panniga vanamõtt? See mõte pukki või? Oli mingi kuradi... Ei, mingi kuradi babuška oli seal, kes panniga mingile tõlile vastu peale endis. Nagu mäletan, et mingi siuke asi oli. Jaa, seal olid mingid valgeid roboteid, ümaraid roboteid minust palju. Ma mäletan ka end neid roboteid. Jaa, ei ole mäletan. Siin pildi peal on mingi babuška küll. Lasta jääda suva. Võibolla on. Panni ei leia, aga mingi tädi on. Sorry, kulbiga oli see õppis. Okei. Ja siis on teine asja. Ja siis on no miks mängi. Sa kohe ei öelnud? Googleda siin on täiesti olemas ja et mingi kõrredi vana mutt kulbiga on seal. Kõrred siis võibolla ikka mängib. Suva need on. Et... Ei. Pole need nii vaja. Ja. No tegelikult. See mängi juba eos näeb nii pask välja, et seda ei taha isegi tasuta mängida. Mida sa saaksid Gamepassiga teha? Või noh, nagu sa saad teenusega, niiku nii maksad sellest, nii et. Aga, eks see jääb iga inimese südame tunnistusel täpselt samamoodi nagu kas teidid inimesi, kes mängivad, mängivad või mitte. Siin vahepeal Neil Druckmann rääkis, et Naughty Dog on lõpparve teinud Unchartediga, võibolla teeb Last of Usiga ka, et Last of Us 3 ei ilmu, kui nad ei mõtle välja mingit head lugu sellele. Praegu nad teevad muidugi seda mitmikmängu, aga Unchartedile pandi punkt peale ja siis samal ajal nüüd või noh, täna eile ilmusid mingid uued PlayStation 5 reklaamid, millest üks nagu vihjab, et võibolla üks uus Uncharted siiski meieni jõuab, aga siis teoreetiliselt seda teeks siis mingi muu stuudio. See on selles mõttes mängutööstuse või tegelikult üldse üks kaasaegse meelelahutuse puhul räigelt nõme, et sina kui nii-öelda teose looja või autor otsustad, et tavai, et teos on nüüd läbi, aga tegelikult selle nii-öelda autoriõigused ei kuulu sulle enam, kuna sa oled need maha müünud ja siis keegi kuskil kolmas mingi liipsuga tüüp kuskil koosolekul otsustab, et eks sellis siin paneme nüüd asjad kokku, teeme veel. Hästi mitu miljonit. Müüb ju hästi. Jah, rahalemada. Ja. Eks näis, mis sellest saab. Arutasime ka Discordis sellest, et kes võiks teha. Mina käisin välja Bend Studios, siis Teiskaani arendaja ja Uncharted fucking PS Vita ala pealkiri. Uncharted. Golden Abyss. Golden Abyss arendaja, jah. Golden Abyss. Golden Shower. Nathan Drake Golden Shower Simulator. Ütleme niimoodi, et First personis ja siis DualSense'iga suunad ja siis tunned läbi selle haptilise tagaside juga. Ja siis on PlayStation VR launch title. Jah. Müks Jaapanis päris hästi, ma arvan. Üks mäng juba oli Death Stranding, kus sa said ju hästi palju pissid igal poole. Virtuaalsed seened hakkasid kasvama seal. Ja lõppu siia üks uudis Allanile. Allan, kus sa oled? Far Cry 7 ja eraldi seise Far Cry mitmik mäng on teoreetiliselt väidetavalt tööal. No ma räägin, ma ütlen nagu nii palju Ubisofti mainitud peale, et ma ei tea. Ma olen nii õnnelik. Far Cry 7 moodis on ka väga, väga rõõmustav. Ja väidetavalt on juba välja kuulutatud ka Crew 3 selleks hetkeks, kui saada välja tuleb. Aga lindistamise hetkel on veel paar tundi aega selleni. Far Cry 7... Ma olen valmis.
Oled valmis? Sul on juba... Ma olen valmis. Far Cry 7 väidetavalt kasutab uut mängumootorit, mis on siis Snowdrop, mida kasutab Division ja see eesootav Avatar ja eesootav Star Wars, mille kohta me midagi väga ei tea praegu. Ja siis ma ei tea, miks nad eraldi seisvad mitmik mängu teevad Far Cry's. Sest on vaja. Sest on vaja. Kõik ta, sest ta fännid lihtsalt tahavad kogeda teine teisega madistudas. Sest et seal saab NFT-sid müüa. Eks on tasuta. Nad ei ole enda NFT-dega mitte midagi teinud enam. Peale selle Wild, ei oota, Breakpoint. Breakpointi sellid mingid rallid püksid. Ja siis peale seda pole midagi olnud. Mõnus need väärtused on ka suht nulli läinud. Mõtlevad praegu. Mõtlevad Allani peale. Ja. Mida teeks Allan? Saadavad Allanile ühe NFT. Väärtusetu NFT. Ma olengi kena. Väärtusetu. Okei. Okay. Selle pärast, et sa mängid videomängi, siis Laura silmis oled sa kindlasti väärtusetu. Oi, jah, jah, jah. Oi, blää. Ma olen Ubisofti silmis, ma olen ka väärtusetu. Nad ei hinda minu panust nende kommuuni. Ma arvan, et neil on ka mingid trackerid peal. Nad näevad, et sa mängid Fire Emblem Engage, mitte Ubisofti mänge. Switchi peal näiteks siis Mario plus Rabbids Sparks of Hope'i. Ei mängi terve mu Xboxi kõvagi, et taas on Ubisofti mänge täis. Ja, aga ei mängi neid, eks ole, lihtsalt seisavad see. Mängin küll. Päris kehv. Ei seisa. Olen väga palju Ubisofti mänge. Misegi üks päev installisin uuesti Divisioni, esimese Divisioni. Nice. See oli hea mäng. See oli tegelikult ka hea mäng. Ja, see on ilma irooniata väga hea mäng. Ja. Võt siis. Need olid uutisid. Me tahaks spoilerdada tälaste passi. Aga Allan ei saa kuulata. Ära veel, ei, ma ei saa kuulata. Kõik kodutöö tegemata poolest jaoks. See üks asja, mis sa pead tegema. Ei ole aega olnud vaatud. Lihtsalt edasta enda emotsioone. Ja ma lihtsalt tahtsin nagu, kuna vaata minul on tälaste vast poolel jäin ja... Siis ma tahtsin küsida mäng. Selle... Jah, mäng. Kaugel. Serial ka muidugi, misegi ei mäleta, kui ma arvan poolel jäi. Iga juhul ma tahtsin küsida selle kolmanda osa valguses, kuidas see lugu mängu kontekstis läks. Erinevalt. Sellest ma saan aru, et läks erinevalt. Aga nagu... Tunduvalt nukramates toonides. Läks mängus või? Jah. Nende kahe tegelase omavahelise suhtlemistes. Okei, okay, omavahelise suhtlemistes, okei, okay, aga sa ei saa mulle spoilida seda või? Mitte siin. Miks? Stallon kuulab. Lasta nüüd avastab seda saadet omas tempos. Mis või seda episood, mis oli väga hea? Mis oli väga emotsionaalne? Ma ei tahtugi episoodist rääkida, ma tahtsin mängust rääkida. No jah, aga siis mängu, ma annan... Mängu ma olen läbi teinud. Ühesõnaga videomängus kohtuvad Joel ja Ellie Billiga kuskil sellest mingis linnas, ei ole mingi siuke nagu seal sarjas oli nagu unusta sari üldse ära, ühesõnaga, sarja ma olen näinud, räägi mul mängust kohtuvad seal kuskil linnas, Bill päästab nad mingist sitast olukorrast ja siis Bill on ikka väga selline torisev ja negatiivselt meelestatud 100% ajast põhimõtteliselt. Okei, võib-olla 99% ajast. Ja siis nad rändavad mööda linna, otsivad kuskilt seda akut, mida neil vaja on. Ja siis lõpuks jõuavad kuskile maija, kus nad leiavad Franki, kes on ennast oksa tõmmanud sellepärast, et ta nakatus ja siis ta mõtles, et valib kergema tee ja siis Frank enda nii-öelda hüvastajate kirjas ütles, et see on ikkagi parem kui Billiga koos olla ja siis nad lähevad, sõidavad selle autoga ära ja Bill ütleb, you're not gonna make it Joelile. Okei. Okay. See oli mäng. Mängu kontekstis me ei näegi neid koos. Ei, aga mitmes tseenis antakse mõista, et nad olid suhtes. Okei. Okay. The Last of Us'i seriaal on väga hästi kirjutatud. Jah, see oli väga hea episood. Nagu suurepärane. Algmaterjal on juba väga tugev. No ma just nagu mõtlengi selles kontekstis, et kui algmaterjal on nagu nii tugev ja siis sa suudad nagu sinna peale midagi veel nii hea tehitada,
ja lihtsalt teile, kui ma vaatasin seda kolmandat episoodi, noh, nii kui nii on praegu selline magamatusest ületöötamisest nõrk olla, ja, ja siis sa lihtsalt oled diivani peale lihtsalt töinad. Ja seda saab öelda iga episoodi kohta, mis minu mõelest Last of Us siis punna. No okei, teine oli selline nagu semi, ja, aga esimene oli küll nagu... Ja esimeses oli ka selline kohta olemas. See võib-olla mõjub sulle emotsionaalsemalt sellepärast, et sa ei tea veel, mis seal juhtuma. Ega nagu tegelikult ma tervikut ma tean, aga see ei tähenda antud seriaali kontekstis mitte midagi, nagu ma olen aru sellest saanud. Andri teab, et Joel Steinfeld pannakse vangi. Jah. 8-3 aastaks. See on okei. Okay. Jah. See on okei. Okay. Aga selles võttes, et teine, ma tahtsin küsida tegelikult teise osa kohta. Mm-hmm. Seal oli see, noh, kes Joelil nüüd kaasas oli see naine. Tess. Tess, jah. Mm-hmm. Kas mängus minu teada ta nii varakult surma ei saanud? Täpselt samas kohas. Teist moodi kui tega, ja täpselt samas kohas. Hästi pisikest mööndustega, sest seal sarjas oli see seene teema rohkem esiplaanil, aga täpselt sama koht, ja sul samasugune final last stand. Aga see on nagu päris... Oota. Nii? Aga see mustanahaline naine? Mis ta on? Marlene. Marlene, ja. Yeah. See vist ju ühines nendega mingi hetk. Lõpus kohtud uuesti temaga mängus, ja. Okay. Meil teinud sarjas ka. Aga see seine teema on ju praegu ikkagi seriaali kontekstis väga suure kella külge pandud. Mm-hmm. Sest et noh, kolmandas episoodis ju samamoodi käib see läbi. Et see on tuus. Selles mõttes, et... Tuus, jah. Väga tuus. Ärge sööge seeni. Ärge sööge seeni. Jätkuvalt väga hea sari. Nick Offerman ja Murray Bartlett. Ma terve hommik otsa, mul saadeti nüüd näinkäigi meeme selle kolmade episoodi kohta, ja seal oli ikka nagu puhast kulda, et Jared Leto on aasta aega noorem, ja kui sa saad üldse neid kahte võrrelduma vahel, sest Jared Leto ei küündi kunagi siukse näitlemisoskuse peale. Oi jah. Ja. Võt, sellised lood sel nädalal järgmisel korral loodetavasti Allan on uued Last of Us episoodi ära vaadunud, neljanda episoodi siis. Kindlasti. Ja siis saame juba natukene sirgjoonelisemalt rääkida sellest. Ja minuga nüüd mõnda aega ei kohtu. Ja. Et ma loodan, et te saate iseseisvalt kogu tehnilise poolega hakkama. Siin vaitab. Loodan, et Siim aitab. Allan tuleb kas siia siis, ja siis siia parem kellegi. Kas Siim on arvuti taga või? Siim koju. Ja. Ega, mis nagu ta ei aita. Ei mõtle nagu nõu ja jõuga. Sest et nagu mul oleks praegu kell 2 öösel. Yeah. Et nagu minuga nii kui nii saaks suhelda. Elistab. Andri, me lõpetasime. Mis paned sa, paned parsekist kinni ja eksportima? Olen kuskil pära perises kõrbe silme internetit. Ole hea, pane parsekist kinni. Teemigi satelliidi kõne. Hea, küll, kohtume juba järgmisel nädalal. Tšau. Tšau. Tšau.